Tini ma phaimo khe, National Party tongye chini Kongbara chini Tripurasa tini chwng maha buskang future bo kono chwng maha lama nukya. Ambo tao ekmatro chwng droknai chwng buskang bo chwng thangwi tongnai khe chini bubagra bini sakao, je bini sakao thwimo aboni mane sakromo se chwng joto chini Tripurasa joto chwng tongmo. Chwng boro haya han tongphile chwng kok ba chwng unity ya khe chwng le maha tao buskang future bo chwng le maha drok ma kwrwi. Oh. Hwnkhe nini mung khe? Aini mung khe Phulendra Reang. Bo parani mung khe? Bo parani mung khe Bikramjit Para, hwnkhe Uttor Jiri Gausaba. Tini o joining riphainai le bwsa family? Tini joining riphainai khe 30 poribar kau, mane 30 family. Hwnkhe member khe 86 member kau. Acha, nini mung khe? Aini mung khe Phulendra Reang. Acha, khaksa. Media takhukrokno khakchangma yaphaio. Tini chwng ro phai maimo khe Bikramjoi Para, Uttor Laljuri DC ni under o 59 Assembly Constituency, Ward number 3 o. Tini o chwng ro o Bubagrani twithemo bai akhe Bubagrani thanghani lama o yapri chwng bala seni hiye chini takhuk 30 poribar akhe 86 jona voter ro phaiye join khe phaio. Khe bodin kheno chwng bwskango pho bangma Bubagrani thanghama mario himni hiye yapri seni hiye chwngno kwrwnglai tongo. Akhe bwskango chwng buding buding kheno taha chini habano taha chu khenai torinai. Akhe joto takhukrokno chwng ma sao, Bubagrani leadership ni khuyele chini mai marma, chini odhikar le chwng maya. Amboye chwng joto Bubagrani tini ro o chwng smai tanglaiha je Bubagrani twithemo baino chwng chini bwskango chini yapri senai, akhe chwng jotono kau ba akhe tongnai, akhe bungno loge rinai hiye chwng ro o smai tanglaiha. Hwnkhe tre party o to tang tong ye Tipra Motha phaiya khorokno le ma kok chai mchu. Brangno ang abono keha kok chai mchu. Naidi somoino te jagao nosto khe lab kwrwi, Bubagrano keha lama, bung khuye lama kwrwi. Abo brang phano kaham khe sio. Apho ta ole chwng sasaoni sarthono chwng a naiya mani chini chwrairokni bobisotno se chwng chungnai. Aboni bagwi chwng brangno pho ang chainchu phaidi. Tini Bubagrani twithemo akhe thanghamni mario phailaidi hiye ang brangno kabo.